подкастка анаан санаатын үллэстэн салгыыр социология билимин доктора Ульяна Алексеевна Винокурова. Төрдүс биэриибитигэр эр киһи обществоҕа оруолун, дьиэ кэргэн олоҕо-дьаһаҕа сайдар суолун, эдэр ыччаты билиҥҥи кэмҥэ иитии-үөрэтии, мантан да атын киэҥ, актуальнай темаларга ырытыы, анаарыы хабааннаах кэпсэтии таҕыста. Санатан эттэххэ, Код культуры биэриилэрбит Яндекс Музыка, Apple Podcast, YouTube сыһыарыыларга, Национальная библиотека Якутии ханаалга тахсар. Биэриини бэлэмнээтилэр редактордар Елизавета Мигалкина, Татьяна Павлова. Осынан биһиэхэ сиргэ ситими эр дьоннор тута сылдьаллар. Оннук. Айылҕа ити айылҕаҕа да көрдөххө дылы олорор эйгэни бэлиэтээччилэр атыырдар буолар буоллахтара дии. Аха. Халлаан ардаатаҕына чэчилиир көҕөрөр буллаа сирийэ дии. О, инете атыырдар диибин. Атыырдар олорор эйгэни бэлиэтииллэр. Халлаан эми атыыр диэн эттимит иһэр. О, мен аха мен чисто биологическай өттүнэн этэбин. Ол кинилэр бэлиэтииллэр олорор эйгэни. Бу бу олорор эйгэм бу манна мен этэргэ да манна мен бэйэм этэргэ дылы туохпун уйам диэн. Мин мин ирим, мин дойдум, мин уйам. Уйам диэн аха биологическое понятие быытына этэр буоллахха. Төрүүр ууһур сирогота. Ол уйатын атыырдар бэлиэтииллэр. Ол иһинэн баччааҥҥа да билигин тыа сиригэр холобур эр дьоннор быдан тардыһыылаахтар. Оннук. Биһиги буолана ол ол өттүнэн буоллаана тугу көрөбүтүй диэн. Эр дьоннор тыа сиригэр сысталларын туһугар уонна онно өтөргө дылы сирдэрин-уоттарын, биһиктэрин төрүт ыччаттарын биһигин ханна туруоралларый диэн. Былыр былыр сири сири быһан биэрээччилэр эр дьоннорго диэн буолар этэ холобура. Билигин биһиэхэ эр дьоннорбут төрүт сирдэригэр, тыа сиригэр олохсуйан олороллоругар биһиги туох анал өйү-санааны, дьаһаллары, хайысхалары туһаайабытый диэн вопрос. Дьон закон быһыытынан оннук. Барытынан өйгө-санааҕа да этэбин, барыта сокуон да буолбатар. Чохоло эһиги сылдьаҕыт холобур элбэх уолаттардааҕыларга хайдаҕый? Биирдэ Чурапчыга биичигэ сылдьыбытым көрүдьүөс баҕайы этэ. Тоҕуона сыллар саҥаларыгар Мырыла диэки сылдьыбытым уонна биир ыалларга үчүгэй ыалдьыттаабыппыт түөрт уолаттардаахтар. Үчүгэй. Ол этэр бу фермер буолуохтаах уолаттар эмиэннэр олороллор диир. Саамай сөп. Кэлин хайдах буолбуттарын билбэтим. Ол гынан баран өссө элбэх оҕолонуох баар этэ диир. Молодец. Этэ. Холобура ол өссө биир кыыстааҕын туона баса аахсыбаттаҕын Атаҕа диир кыыс оҕотора этэ диэн былыргы этии. Отон ол кини ол уолаттарынан кини ол фермерское хозяйство хозяйство чэчириэҕэ диэн өйдөбүллээх олорор этэ. Билигин биһиэхэ уолаттар ханнык сыллаах соруктаах иитэбитий диэн. Ол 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 наһаа улахан кытаанах туох ыйытык турар дьэ барытыр. Турар да кини ол ыйытык. Турар турар ол вопрос баар. Ону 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 туох эппиэттииллэри ханна хайдах? Ким ким да туох да дии сатаабат тыаларга биирдиилээн күүс-күлэлиир энтузиастар бааллар буоллаа дии. Огом оҕолоҕо кытта дойду туртардыытына күстээх. Элбэх баай үөрэнээччилээхпин, үксүн дойдулар өтөр наһатыыллар. Бары килиэтэстээх дьиэ тутта-тутта күрэхтэһэ-күрэхтэһэ, туох да массыыналынаан, тракторлынаан, сылгы ииттэн олоруохтарын баҕараллар. Ити хаһайын. Холобур оннук. Баҕалаах оҕо элбэх. Ол дьоннорго дьөрөлөөх хатырга дылы холонноох хотунаахантан көстөн кэлэрий. Холонноох хотун боппуруоһа кытаатта. Дии, кыргыттар наар үөрэх хатардыһан дьэ куоракка кэлии хаалаһатааһын өссө ыраах омук ириэр баран хаалыы. Ону хайдах гыныахха Арай. Билбэтим. Итини это биһиги аан бастаан биллэн турар сөптөөх кэпсэтиини тардыахтаахпыт буоллаҕа дии. Эр дьоннор, эр дьоннор билигин биһиэхэ уопсанан даҕаны наһаа интириэһинэй Прострация состояние дьоно да? Хох-хох-хох. Урут өйдөөх-аналаах холобур үөскээн эрэллэр диһаныбыт. Ээ, чахата. Механыахпар билигин бастакытынан ити баһылыктары холобурум мен көрөбүн. Нэһилиэк баһылыктарын түөрт сүүсчэ нэһилиэк баһылыга. Барыта дьоннор ээ. Ахсааннаах дьахтар. Орто эрээт тоҕуон сыллары бүтэһиктэрин диэки биһиэхэ нэһилиэк баһылыктарын элбэх дьахтар баар буола сылдьыбыта. Ол саҕана биһиэхэ били эр дьоннор олохторо огдолуйан диэхпин баҕарабын. Огдолуйан саамай ыарахан түгэннэргэ ханнык баҕарар омукка, нацияҕа дьахтар тутан ылар. Этэргэ дылы арҕаһыттан тэһиинэ. Ыксаллаах түгэннэргэ. Онтон олоҕун буолан истэҕинэ ол дьаһалтаҕа сөптөөх кыах үөскээтэҕинэ эр дьоннор балаһыанньаны ылаллар. Билигин бэл бэл ханна куоракка квартира ылыахпыта диэн подписьтаабыттарын иннээбиттэр холобураттахха ол курдук чэгуоссанан эр дьоннор диэн туруктаах кэмҥэ дьаһайаллар дии саныыбын. Биир өттүнэн уопсай масса быһыытынан. Оттон уустук этэргэ дылы мүччүргэрдээх түгэннэргэ биллэн турар эр дьоннор эмэ тахсан кэлэллэр. Сэриилэһии эҥин курдук тыыннаах буолар, өлөр-тиллэр турукка киирдэххэ. Ону билигин буолан биһиэхэ элбэх эр дьоннор олохтоох дьаһалтаҕа бар буолбуттарынан сибээстээн. Ол аата биһиэхэ билигин эр дьоннорго ханнык эрэ саҥа олоххо сыһыан үөскээбит диэн саныыбын. Бу дьоннор туох сыллаах соруктаах сылдьалларый диэн. Тугу гыныахтарын сөбүй диэн. Кинилэр буоллаҕына билигин биир өттүнэн национальнай школа концепциятын бүтэрбит дьоннор, иккис өттүнэн буоллаҕына кинилэр сөптөөх үөрэҕи ордук чуолаан тыа хаһаайыстыбатын уонна физкультурнай институттары үгүстэрэ бүтэрбит дьоннор. Уонна кинилэр буоллаҕына тыа сиригэр дьиэ-уот тэринэн оҕолоох улуулаах Үтүөм үгүстэрэ үтүө-мааны ыаллар ыччаттара. Тоҕо диэтэххинэ куоластааһынынан элбэх да элбэх аймахтаахтар кыайаллар. Онон буоллаҕына этэргэ төрүт туус дьоннор оҕус оҕолоро үөрэхтээх уонна тыа сиригэр олохсуйбут ыччаттар диэн. Онон билигин кинилэргэ биһи улахан ставканы ууруохха наада дии саныыбын. Кинилэр кинилэргэ холобура ханна форум тэринэ сатаабыттара, манна өрөймө мунньахтаабыттара, кинилэр мунньахтарга сылдьыбатаҕым гынан баран, онно кинилэртэн сөптөөх улахан күстээх маннык информационные посылы көрө иликпин. Бу биһиги маннык гыныахпытын баҕарабыт, биһи маннык үлэлии-хамныы сатыыбыт, биһи маннык боппуруостары туруорсабыт диэн. Дьиҥ ол баара биллэн турар. Ол просто биһиги мин холобур сылдьар эйгэбэр ол киһи хараҕын ортотугар көстүбэт. Ол гынан баран ити улахан күүстээх киһи эрэнэр бөлөҕө бар диэн. Ол дьоннору билигин элбэхтик көрдөрүөххэ, билиһиннэриэххэ, таһаарыахха өйдөрүн-санааларын дьоҥҥо тиэрдэр ханааллары арыйыахха наада дии саныыбын. Холобур, аны туран буолан билигин холобур ити аҕалар хамсааһыннара диэн биһи кэмбигэр тэрийбиппит наһаа сөптөөх буолуо дии саныыбын. Ол иннинэ советскай былаас саҕана аҕа диэн өйдөбүл уопсанан даҕаны суох этэ диэххэ сөп. Омуннук күскэттэххэ, күүһүрдэн эттэххэ, то этэххинэ советскай системаҕа эр киһи диэн үс сүрүн оруолу толорор этэ. Биир өттүнэн кини саллаат, байыаннай. Ханна сэрии, ханна туох кыһалҕа, онно кини. Партия сказал диэбит курдугунан, сказала диэбит курдугунан ойон хаалар. Иккинэн буолан сол соннук этииннэн кини ханнык эрэ тутууларга, ханнык эрэ дьаһалларга эмиэ барар. Эбээһинэстээх. Да, да, мобилизация араас көрүҥнэринэн. Үсүһүнэн буоллаҕына кини преступник. Обязательно. Вот онтукатынан буоллаҕына кини үлэлиир эбээһинэстээх. Улахан тутуулар үгүстэрэ бардонон барбыттара. Онон кини дьиэ иһигэр оҕо төрөтө-төрөтө онтуктарын көрө-истэ олорор аҕа быһыытынан оруола көрүллүбэт этэ. Ол иһин даҕаны сэрии бүтэрин кытары холобура элбэх оҕолоох ийэлэргэ диэн пособие, оҕо төрөөтүн аайы диэн, онтон кэлин дьэ алтыаны сылытаахтаан аҕата суох ийэҕэ көмө диэн, ол курдук бара турбуттара. Герой нет, герой ийэ диэн, герой аҕа диэн суох. Дьэ ол курдук, ол сайын ийэ диэн маны государствоҕа нэһилиэнньэни хааччыйааччы, аны буоллаҕына государствоны хааччыйааччы. Слуга государства. Быһыытынан оннук үллэриллибитэ. Бу семья диэн ааттаах өтөргө дылы ячейка общества. Дьэ онтон баллаана ол государствобут барахсан ыһыллан хаалбытын кэнниттэн бу аҕа толугураан хаалар эр киһи. Хонууга турар. Туохха да туох курдук. Дьиэ иһигэр кинини аата суох курдук. Кини хонно туохта ол түмүгэр дьэ хотон көрөөччү диэн игин диэн дьоннук аҕалахан сублимация киирбит кыһалҕаҕа. Онтон хаалбыт хаалар. Олохсуйбут олохсуйар, чосан ыһыллы тоҕуллу ол дьиэ ортотунан ааспыта диэххэ наада. Ол ол оннук политика дьэ кэлин нэһиилэ бу көнүөх курдук буолан эрэр дьэ. Билэ өйдүүбүн Биһиги демографическай политикаҕа аналлаах комитет тэриллэ сылдьыбыта дии. Семья, материнство, детство диэн. Ону отцовство диэн понятие суох этэ. Онтон биһи бэйэбит сокуоммутугар отцовство диэнинэн или өрөөннөн киллэртэрбиппит. Онтон билигин онтон дьиибин Михаил Ефимович Николаев мунньаҕар улахан мунньахха комитет Божедоновлаах дьэ биһиги бу золотая семья диэн улахан таһаарыылаахпыт эҥин диитэ көрдөрөллөр. Альбомнары. Альбомнары манна барыта уонтан уонча оҕолоох ийэлэр альбомнары бу таһаарда эбит диэн. Ону мен туран эппитим. Эти альбомнар барыта мать одиночкалар диэн. Эһи көрүҥ, биир даҕаны аҕа дьыһунан онно суох информация. Бу барыта аҕата суох төрөөбүт оҕолор диэн. Тоҕо оннук ити? Ол оннук ол советскай политика биир саамай он көстүүтэ буолан хаалбыта. Аҕаҕа болҕомто ууруллубат. Ол Николаев арыйан көрөн баран бэркиһээбитэ кырдьыктаҕына диэн. Ол онтон ыла аҕа күнэ төрүттэммитэ. Онно билигин аҕалар хоссубукка түмсүүлэрэ аҕалар өрө тутуу хайдах да хайдахсын иннин диэки бара сатыыр. Ол гынан баран олох ситэтэ суох. Ситэтэ суох. Олох ситэтэ суох. Уонна аҕа туһунан өйдөбүлү биһиги уопсайынан да эркиэ туһунан өйдөбүлү биһиги олох даҕаны ситэтэ суохпут. Ити ханна түһэн хаалбытын мин баччааҥҥа туруккайан билбэккэ сылдьабын. Холобура детсадка дьахтар ньаныйар, оскуолаҕа дьахтар ньаныйар дии. Итиниэхэ сөп буолбакка мен ити тыл диэн гэтэр буоллаххына, мен тылга бааһыахпын баҕарабын. Дьэрэ. Чэ, саха уолаттара дии-диилэр Ойуунускай, Омуосов, кэмнээхтэр эрэ ыранньаллар. Бу уол диэн понятие өйдөбүл ханнык кимниэхэ сыһыаннаах диэхпин баарабын. Уол диэн мэһэнэхпэр хас эрэ сааһыга дылы тиийбит эр киһи туһунан этэллэрэ буоллаҕа буолуо. Уол диэн оҕо буолла. Ити буоллаҕа ол дии. Оттон ол Ойуунускай дуу, Аммосов дуу, өссө ол кимнээх эрэ дуу хайдах уол буола сылдьахтарай? Саарыннар буолла. Вот ити. Ол тылы биһи төһө туттабыт диэн. Саха саарыннара. Да. Саха бас-көс дьонноро диэн. Индиянын олох аҕыһын чэйдэбил бар. Эр киһи Статуһун, таһымын, кыаҕын, ураты өрүттэрин көрдөрөр. Оннук үлэ бар дуу? Оттон митен хомуйбут эмээнин ялгына барахсаны кытары. Ол оннук. Ону баллааны биһиги туттааччылабыт буоллаа бара суоҕа уолаттар эрэ диэнинэн. Саныы-саныы истэ-истэ олох боруоста иһим кычыгаланар. Хайдах бу кэхтибит өйдөөх хаталаах дьоннор маннык саҥараллара буолуой диэн. Хайдахтаах курдук эр киһини атаҕастаан, кинини бардаабакка, кинини баттаан, кинини бары өттүнэн күөмчүлээн тутталлар. Эр дьоннор бэлэр ону тутталлар. Самый кыһалҕата оннука сытар. Ханнык даҕаны мунньахтарга мен сырыттахпына эти активист диэн ааттаах соннор мунньахтаатахтарына дьэ уолаттар диэн киирэн бараллар. Туй сэнэ диибин. Итинник буолар олох сатаммат. Итинник өйдөөх куттухары эйгиттэн туох даҕаны туһа тахсан сатаммат дии. Глубинные понятия слова. Онон эр дьоннор онон ити тылга итиннэ мин чопчубайсыахпын баарам. Холобур улахан омуктарга сол Кыргызстаҥҥа даҕаны һырыттаххына буолу үчүгэй байдык ааттыылар аксакаланын диэн олох тыҥырбал тыллаах эрэ дьахтар буоллаҕына эдьиитин үчүгэй байдык олох өрө тутар курдук сыһыаннаһаллар. Онон ити эр дьоннору дьоһуннарын өрө тутуохха наада. Дьоһун диэн тылы аны туран биһиэннэрбит билбэттэр, туһамматтар. Педагогтар этэбин. Биирдэ мин учууталлары, саха тылын учууталлары мунньан баран, дьэ эһиги оскуоланы бүтэрээччилэри ханнык туох модель быһыытынан көрөҕүтүй диэн чааһы быһа эрийэ сатаан кэбистим. Туу баран этэллэр, конкурентоспособнай туоххаппыт диэн. Чохун диэн тылы бүтэһигэр биир эдэр учуутал этэн абырата. Абырата. Чохун диэн достоинство. Бэйэтэ дьоһуннаах буолуу диэн. Ол буолар самое главное. Ис кыаҕын билинэр уонна ону сайыннарар кыахтаах ыччаты биһи таһаарыахтаахпыт оскуолаттан. Онтуга да буолан үс көрүҥүнэн тахсар. Бастакытынан төрөөбүт тылын, культуратын баһылаабыт. Оннук киһи дьоһуннаах. Иккиэнэн буоланна төрөөбүт дойдутугар, норуотугар туһалыам диэн өйдөбүллээх уонна оннук билиилээх-көрүүлээх буоларга дьулуһар ыччат. Оччону кини дьоһуннаах буолар. Мин бу төрүт киһи өттөрдөбүн диэн, төрүтэбин диэн. Үсүһүнэн буоллаҕына, аан дойду эйгэтигэр кини бэйэтин кыаҕынан хайдах баҕарар киирсэр, кэлэр-барар кыахтаах, билиилээх-көрүүлээх уонна ис кыаҕыгар эрэнэр ыччат. Ол эмиэ кини дьоһуна. Дьоһун ити үс көрүҥүнэн биһиги иитэн таһаарыахтаахпыт. Онтон баара буоллаҕына билигин дьэ оннук модель биһиэхэ оскуолабытыгар сурулла илик. Федеральнай сокуон быһыытынан эн төрөөбүт тылгын өскүн хайа да кыра омук буол бил диэн уопсайынан суох. Эн төрөөбүт норуоккар дойдугар сиргэр-уоккар туһалаах буол диэн олох да суох. Онон биллэн турар аан дойду туһунан конкурентоспособнай буолуохтааххын диэн эмиэ суох. Эһиги көрөр федеральный закоҥҥа модель выпускника диэн ааттааҕа. Эклектика. Туох да төрдөтөбөт уох. Эн бу, бу мин оҕом бу турар дуо диэн булан көрбөккүн. Размыто. Мээнэ. А то специально Хуох. буолар Хуох. Өйдөрө тиийбэт. Өйдөрө тиийбэт тоҕо этаххына российская идентичность диэн понятиены баччааҥҥа дылы мөкү-мөкү олороллор. Ол иһин, ол иһин оскуолаттан тугу билэриэхтээҕин хас хас биирдии теоретик, хас биирдии идеолог, партия бэйэтин кэнэн онно сыбыт сатыыр. Ол түмүгэр Россия ыччата маннык буолуохтаах диэн түмүллүбүт өйдөбүл үөскээбэт. Оттон Россия ыччатын иһигэр холобур Саха сирин саха омук ыччата маннык буолуохтаах диэн иһигэр хайдах да угар кыахтара суох. Ол иһин биһиги тус бэйэбит хас биирдии омук бэйэтин ыччата маннык буолуохтаах диэн тус бэйэбит өйдөбүлбүт, сыһыаммыт уонна ону ситиһэргэ дьулуурбут бар буолуох тустаах. Ол били Ваня этэн аһарбытым курдук бэйэбит тус билиибит уонна ис кыахпыт көстүүтэ. Клуб американский индейцлэргэ эппитим курдук. Таһынан көстөр. Өйдүү уонна өйдөбүл бар, ол ситиһиллэр, ол ирдэниллэр, игиэннэн эҥиннэн тугунан барытынан. Ону таһынан өссө ис кыахтаах ситиһии баар буолуох тустаах. Ис күүстээх сүүрээн баар буолуохтаах. Да, да. Да, ону буланы биһиги да. Ону биһиги буланы кыайан арарбаппыт. Осын аһыылаах аһаҕас уонна сабыылаах буолуу стратегията. Биир өттүнэн биһиги аһаҕаспыт, саҥаттан саҥаны билэ-көрө сатыыбыт, тэбис-тэҥҥэ хардыылыырга, тэбис-тэҥҥэ түсүһэн иһэри өссө чуут биир кулгаах инники допустим да. Оттон ол иһигэр буоллаҕына биһиги ис кыахпыт, суураллыбат ис кыахпыт. Уонна ол чиҥээн, боҕоргоон уонна кэҥээн иһэрин биһиги ситиһэргэ дьулуһарбыт биһиги ытык иэспит буолар. Иитэр, үөрэтэр, дьаһайар, такайар уонна салайар. Уонна тумус туттар кыахтаах дьоннорбут өйдөрүн санааларын иҥэрэр туспа суол-иис, билии-көрүү уонна дьулуһуу бар буолара биһиэхэ ирдэниллэр. Ону биһиэннэрбит мээһинэхпэр оҥоро сатыыллар, биллэн турар. Ханна ханна кэлбин улуустарга сылдьан дьону кытта көрсөхпүнэ наһаа үөрээччибин, астынааччыбын. Ол гынан баран кинини биһиги түмүгүн көрөрбүтүгэр боппуруостар үөскүүллэр. Холобура билигин мин ити Манчаары оонньууларыгар барыахпын баҕарабын. Уруккуттар хаһан да сылдьааччыт сылдьааччым суох да эбиитин Манчаары диэн ааттааҕы уопсанан даҕаны ылыммаппыт. Кимий Манчаары диэн? Дьэ манна эһиэхэ Манчаары төһө Манчаарылаах арай арай манна биһиэхэ уонча Манчаары баар буоллун. Төһө үөрүө көтүө этигитий? Соччо үөрэхтэр уһуох этэ дии саныыбын. Оннук манчаалардаахпыт эбитэ буоллар кини характерын курдук, кини майгытын уонна истиилин курдук. Онон буоллаҕына, отон чулуу дьон ааттаан отон ааттаһатыр буоллахтара буолуо. Тоҕо манчаары оонньуурга биллэн турар чулуулар тиийэр буоллахтара дии. Мин ити аһыл арыллыытын көрдүм. Арыллыытыгар үчүгэй баай иһирэйдээх харахтаах эрэ дьоннор буоллайдар. Элбэхтэр. Ити саҥа көлүөнэ. Көҥүл көлүөнэ диэххэ сөп. Үөскээн тахсан билигин ити оонньуу көрүлүү сылдьар. Төһөлөөх да от куйаас, араас кыһалҕа, ковид, хааттарыы, хааччахтааһын баар үрдүнэн. Ити мин саха биир күүстээх санаатын көрдөрөр оонньуулар диэн көрөбүн. Оннук. Билигин. Ону итини наһаа үчүгэйдик сыаналыахха наада дии саныыбын. Кыттааччылары хас биирдии кыттааччы дьиҥинэн бэйэтин баҕа санаатынан кэллэҕэ ити. Туруорсаан, ситиһэн, манна баар буолуохтаахпын диэн. Ити омук сомоҕо күүһүн көрдөрөр. От куйаас быыһыгар, маннык хааччах быыһыгар бу дьоннорбут өссө даҕаны ГДЛ бэйэлэрин кыахтарын көрдөрөргө дьулуһаллар диэн. Тургутуарга. Тону дьон ол ким эрэ кыайаара диэн буолбакка мин баарбын диэнэн кэллэхтэрэ дии. Ол диэн наһаа күүстээх дьыала. Кыттыхтаахпын диэн. Бу уопсай дьыалаҕа биһиги сахалар туруулаһар үрдүк дьулуурбутун көрдөрүөхтээхпит диэн. Манчаары маҕанатын курдук.